Шупашкарта Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академи студенчӗсемпе преподавателӗсем ӗнер пикета тухрӗҫ. Вӗсем ҫапла майпа хӑйсен аслӑ шкулӗн ертӳҫине кунта коллектив шухӑш-кӑмӑлне шута илмесӗр улӑштарнине хирӗҫлерӗҫ. Аса илтеретпӗр, декабрӗн вуниккӗмӗшӗнче пирӗн академи эффективлӑ ӗҫлеменнисен йышне кӗнӗ тесе Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви унӑн ректорне Николай Васильева ӗҫрен хӑтарса унччен республикӑн тӗп суйлав комиссине ертсе пынӑ Людмила Линика лартнӑ. Пикета студентсемпе преподавательсем тӗплӗн хатӗрленнӗ. Республика тӳремӗнчи Раштав чиркӗвӗ ҫумӗнчи лаптӑка йӗри-таврах пӳлсе хунӑ. Унта кӗрекенсене вара полици ӗҫченӗсем ятарлӑ приборсемпе тӗрӗслесе кӗртрӗҫ. Кӑнтӑрла иртни пӗр сехет тӗлне ҫанталӑк сиввине пӑхмасӑр 100 ҫынна яхӑнах пуҫтарӑнчӗ. Алӑсенче тӗрӗсмарлӑха питлекен хивре плакатсем. Тавӑрӑр пирӗн ректора, эпир тӗрӗслӗхшӗн ял хуҫалӑхӗ хӑрушлӑхра тенӗ вӗсенче. Пирӗн ректор психоз, ну, психоз мӗн пулнӑ. А халь, халь юрист, а пулма кирлӗ мар. Путишле самантсемсӗр те иртмерӗ ку мероприяти. Пикет умӗн пӗр ҫур сехет маларах академине кӗмелли пысӑк колоннӑсем тӑрринчи лампочкӑсене улӑштармалла пулса тухнӑ. Ҫавна пула аслӑ шкулӑн тӗп корпусӗнчен тухмалли пысӑк алӑксене хупнӑ та хунӑ. Юсав ӗҫӗсене мӗншӗн шӑп ҫак вӑхӑтра ирттермелле пулнине рабочисем те ӑнлантараймарӗҫ. Пикета килсе унчченхи ректоршӑн кар тӑнисен хушшинче кунта вӗренсе тухнисем те тупӑнчӗҫ. Вӗсем те кунти йӗркесӗрлӗхсене хирӗҫ. Эп академинче вӗреннӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Ун чухне Николай Иванович декан пулнӑ. Вот, ӗнтӗ унпа 2 ҫул декан пулнӑ чухне вӗреннӗ. Кайран академине вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн эп ун под, мӗнле унӑн руководствипе ӗҫленӗ ӗнтӗ унсен предприятинче. Николай Иванович пирки калас килет, вӑл пӗлекен ҫын вӑл, вӑл чӑн та ӗҫлеме пӗлекен ҫын. Мӗншӗн эп шутлап, что вӑл ҫакӑнта ректор пулмалла, пулмалла тесе тивӗҫлӗ. Мӗншӗн тесен вӑл ӗҫлесе те курнӑ практикӑра, вӑл наукӑра та ӗҫлесе курнӑ, тата ун административный ӗҫ опыт питӗ пысӑкка. Сирӗн шутпа хӑвармалла. Ман шутпа хӑвармалла. Пикета хутшӑнакансене кунтах Дмитрий Медведев премьер-министра Чӑваш ял хуҫалӑх академинче йӗрке тума ыйтса чӗнсе калакан ҫыру айне алӑ пустарса ҫӳрерӗҫ. Тӗрӗслӗхшӗн тӑракансен йышӗ татах та пысӑк пулмаллаччӗ терӗҫ. Анчах студентсене пурне те васкасах пухӑва пуҫтарнӑ та урама кӑларман. Эпир академине тепӗр алӑкран кӗрсе унти лару-тӑрупа паллашасшӑнччӗ, студентсен кӑмӑлне пӗлесшӗнччӗ. Анчах май килмерӗ. Кӑра ҫилӗллӗ вахтер ҫула пӳлсе хучӗ. Вот должны позвонить. Вот набери 110 и позвони. Студентсен пикечӗ сехет ҫурра яхӑн пычӗ. Ӑна йӗркелекенсен шухӑшӗпе вӑл саккуна пӑсмасӑр йӗркеллӗ иртрӗ. Лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫланӑ. Малалла мӗн пулӗ, пурнӑҫ кӑтартӗ. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика.